nzueic nyei, yie oix jiu diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz caux yie mangc oc. Ih hnoi yie maaih deix gong nor mingh ndiev daaih taux naaiv norm dorngx buatc la'sic nzueic. Yie oix ziux an zengv naaiv YouTube, oix live stream diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo Iu-Mienh liemh nzoih caux yie mangc. Huaav wuov maaih norm biauv wuov. Naaiv yietc kaaix dorngx dauh yiem, yietc kaaix jiez zorng yiem duqv juiz. Naaiv zungv buatc nzueic nyei. Ziux diqv dien daaih liouh zengv naaiv. Dorngx dauh nzueic haic nyei oc. Ih hnoi lungh yuoqv deix nyei. Naaiv oc mbuo mienh muoz mbuo yietc kaaix caux yie mangc diqv dien yie mbuo naaiv deic-bung oc. Naaiv norm dorngx, ih hnoi yie mingh zoux gong yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv deix se naaiv yietc kaaix, naaiv norm deic-bung se ganh miuc nyei deic-bung oc. Wuov qiex maaih dauh mienh muoz wuov. Ninh zingh dorng zuangx ga'naaiv bei. Hello, Iu-Mienh nzung. Naaiv se ndor wuov Iu-Mienh nyei, yie ndor ganh miuc nyei biauv oc. Mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih mbuo mangc diqv dien. Yie oix ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc diqv dien. Naaiv ninh mbuo yiem biauv, yiem naaiv buov dorngx ninh mbuo yaac maiv yiem zunv oc. Maiv hnangv mbuo Iu-Mienh nor, wuov ziex ziex maaih norm biauv, ndau aengx maaih norm, naaiv ndau maaih norm, aengx taux wuov huaav, wuov huaav cingx daaih aengx maaih i ziex norm. Ninh mbuo yaac maiv yiem zunv, maiv yiem longv zunv daaih hnangv mbuo nor yiem zunv deix. Ninh mbuo yaac daaih kungx yietc norm ca'lengc yiem oc. Hnangv nor deix live stream daaih zungv maiv nangc zien, maiv nangc mengh. Mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo zoux hnyouv ndaauv deix mbuo mangc oc. Naaiv yie oix ziux diqv dien yie mbuo naaiv deic-bung daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Aengx caux zengv liouh zengv naaiv hoc daaih mbuo yie zungv oix qiemx zuqc mangc, mbuo aengx mangc diqv dien oc. Huaav maaih norm biauv wuov ni mbuo mienh muoz. Caux zengv naaiv norm dorngx, naaiv norm deic-bung ninh mbuo zuangx gu'maeqc camv haic oc. Naaiv diuh gauv zungv yaac nyei, hitv dau zungv lauh deix aqv. Yie mingh gauh yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz caux yie mangc oc. Ih hnoi lungh yuoqv haic nyei oc. Yie mingh gauh ziux daaih bun mienh muoz liemh nzoih caux yie mangc oc. Ziux gauh nziaaux hlo deix, nziex nzaeqc deix mbuo nyei mbu'normh bei. Naaiv oc, naaiv maaih i dauh dungz duan. Hitv naaiv yie zingh dorng mingh zoux gong oc, ndau wuov Iu-Mienh nzung oc. Zoux gong taux ndau buatc ndau nzueic, buatc ndau nzueic nyei yie oix ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc diqv dien. Naaiv norm biauv horpc gingc zengv nyei. Maaih gaamv. Mingh daaih ndiev nor, bun nor gaamv nyei kaax. Bun Ih nor oc, 1000. Yuoqv haic. Mv dauh nor maaic duqv nyei oc. John, where are you from? Naaiv mbuo mienh muoz mangc, mbuo naaiv deic-bung yiem biauv yiem duqv lengh nyei oc. Naaiv norm biauv nzueic haic oc. Dongh naaiv buoqv hitv naaiv ih zanc zinh dorng mingh zouv gauh naaiv se kaaix ndau wuov biouv-nzimh. Oh, Thailand, thank you. I am from Vietnam. My name is Son. Ih muoz nyei waac oc, mbuo mienh muoz yie gorngv daaih maiv nangc zeiz, mbuo mienh muoz duqv gapv oc. Hiuv duqv deix ba'leic ba'nziaamv gorngv daaih maiv zeiz, maaih deix maiv zeiz, maaih deix maiv zien nor, haiz mbuo mienh muoz mbuo maiv duqv go gapv oc. Ih hnoi daaih ndiev naaiv ziux dien naaiv gauh haiz mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv deic-bung nyei dorn naaiv nzueic nyei, mingh gauh ziux daaih bun mbuo mienh muoz liemh zeih mbuo caux yie. Naaiv mbuo mienh muoz nyei deic-bung dorngx dauh baengh nyei, maaih deix baav muoz zaqc yaac maiv gaengh buatc jiex. Yie mbuo naaiv dorngx zuiz nyei dorngx, dorngx hlang nyei dorngx oc. Se yie oix zuiz an ceng naaiv YouTube daaih bun haaix dauh mienh muoz yiem tong lungh deix gox wuov deix dongh hnangv mbong nyei dorngx, yiem naaiv kuv dorngx. Yiem siang-norm dorngx, siang-norm deic-bung dorngx dauh baengh nyei, duqv lauh mbong nyei, yie oix ziux daaih. Yie oix ziux daaih bun mbuo Mingh gauh daaih nziaaux hlo daaih haiz wuov nqox nyei hnangv. Yiem naaiv norm dauh yuoqv haic, oix zuqc hitv dangh naaiv norm dorngx. Hitv dangh naaiv norm dorngx laangh deix. Yie maaih deix gong nor yie mingh oc, ndortv Iu-Mienh nzung oc. Naaiv wuov qiex qiex wuov deix se biauv, yietc kaaix ganh miuc nyei biauv. Mingh gauh yuoqv haic oc, a'cangv yie. Naaiv oc bun mbuo mienh muoz mangc dien wuov jiex jiex wuov se, naaic se yietc kaaix ganh miuc nyei biauv, ninh mbuo yiem hlang. Ninh mbuo yiem hlang nyei dorngx nyei. Hiuv haic zuqc ziex ndau bingx daaih laangh. Ndau hitv dangh ndau. A'cangv yie maaiz duqv i norm jaam an cing ndau. Yuoqv naaiv oc. Naaiv deix naaiv mbuo mienh muoz mbuo heuc haaix nyungc? Mv deix se ninh laangh laangh nyei lorqc. Yuoqv se mbuo nyanc naaiv deix se laangh a'cangv yie maaiz wuov. Bun mbuo mienh muoz, bun mbuo mienh muoz mangc dien yie oc. Naaiv oc. Ih hnoi yuoqv haic nyei naaiv, maaiz duqv nor jaam. Naaiv lungh yuoqv daaih, maaih deix gaem, gaem namx nyei mbuo nyanc liuz haiz hnyouv laangh laangh nyei. Mbuo mienh muoz yie maiv hiuv duqv mbuo mienh muoz nyei deic-bung mbuo fungc nor heuc oc. Naaiv yie mbuo, naaiv yie mbuo ganh nyei ganh ziex zei waac yie mbuo heuc zoux gaem dongh mv deix naaiv. Oc, wuov naaiv Iu-Mienh nzung jauv orn duqv 80 hnyangx orqc. Nyanc deix gaem haiz laangh nyei. Naaiv yie ziux duqv dien go deix bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Ih zanc wuov ziex jiex wuov deix wuov naaic se yietc kaaix biauv yiem guaic hitv nor mbuo zingh dorng mangc mouc opv nzengc naaic se yietc kaaix biauv yiem wuov ziex. Yaac haiz gaengh, haaix nyungc gaengh zungv heuc oc. Haiz lungh yuoqv ndau caan deix naaiv se yietc kaaix mbuo mienh waac heuc zoux biouv nzimh wuov. Biouv nzimh dongh daaih ziemx diuv. Zoux daaih ziemx diuv hopv. Naaiv ba'laqc yuoqv haic, cuotv mv duqv ndor. A'cangv maaic duqv i norm gaam wuov. Naaiv mbuo Iu-Mienh waac se nziex horpc mv maaih Iu-Mienh waac bei. Dongh naaiv deix naaiv orqc, naaiv deix naaiv se What time is it? Nitv se 11 norm ziangh hoc oc, ndau mienh muoz oc. Nitv se 11 dimv qiex biaa buon orqc. Hnangv mbuo huaav mbuo Taiv Laan mienh muoz nor mbuo heuc zoux mong nor orqc. 11 mong gorngv hitv naaiv, mbuo Taiv Laan mienh muoz nyei waac orqc. Yie mbuo naaiv se yie mbuo 11 dimv qiex, fai se gorngv 11 norm ziangh hoc. Yietc norm guoqv maaih yietc norm ziangh hoc orqc. Naaiv norm yie mbuo heuc zoux gaam. Deix naaiv se laangh laangh nyei. Ninh an zengv wuov maaiz daaih laangh laangh nyei, mbuo mingh haaix lauh yuoqv nor se mbuo nyanc ninh zoux hnyouv laangh, hnyouv laangh mv deix. Aengx hnangv nor deix mbuo zorqv cuotv daaih mbuo maiv nyanc aqv, dangh se ninh yuqc nzengc, ninh benx wuom nzengc zoux deix naaiv lorqc. Naaiv norm naaiv yie mbuo heuc zoux gaam oc. Huaav Taiv Laan nyei Iu-Mienh nzung yiem Taiv Laan orqc, Taiv Laan huaav hitv zeiz heuc zoux 11 mong nyei fai? Đâu đấy anh? Buangh dauh mienh muoz ninh guenx nyei, ninh mingh zoux gong, mingh zoux ninh baeng wuov dang nziang bun yietc kaaix mienh muoz nongc wuov. Ih hnoi yuqv haic oc. Very good. Thank you. Gorngv daaih mv nangc zien, ndor Iu-Mienh nzung mv duqv gu'gaatv oc. Ndor huaav Taiv Guoqv ninh mbuo da'beiv hnangv mbuo saauv, yietc i buo bei biaa guqv siec hietc nduqc ziepc se huaav Taiv Guoqv ninh mbuo gorngv, ninh mbuo saauv hnangv kaaix gorngv หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ nor orqc. Iu-Mienh nzung zeiz hnangv nor deix fai maiv zeiz? Oh, hello. I'm from Thailand. Oh, thank you. I am from Vietnam. My name Sơn. Yie nyei mbuox heuc zoux Sơn oc. Mbuo mienh muoz doic maaih camv mienh muoz zungv hiuv duqv, hiuv duqv yie nyei mbuox. Gorngv aengx zungv maaih camv mienh muoz maiv gaengh hiuv duqv oc. Yie oix gorngv daaih bun deix baav mienh muoz ndau mbuo oix hiuv nor se mbuo liemh nzoih mbuo hiuv duqv. Naaiv yuqv haic nyei. Guonv naaiv nyanc liuz a'cauv deix i norm, nyanc liuz a'cauv deix i norm jam zungv duqv. Yie aengx mingh oc caux mbuo mienh muoz mbuo caux yie aengx mingh douc naaiv jauv oc. Naaiv ih hnoi lungh yuqv haic nyei. Naaiv wuov ziex nziex wuov hitv mouc cuotv liuz, mangc duqv buatc wuov nziex wuov deix biauv nyei oc. Naaiv yie buatc naaiv hnoi lungh zueiz daaih douc gauh Yie mbuo naaiv deic-bung nyei gauh se hnangv nor deix faix hnangv. Gauh hnangv nor deix faix, hnangv nor deix se laaix hnangv ninh maiv nzueic, maiv hnangv mbuo mienh muoz nyei deic-bung. Hello, Lai Danh. Lai Danh nzuonx yaac fai maiv gaengh, Lai Danh aqv. Nzuonx yaac hnangv yaac fai maiv gaengh. Yie zinh dorng taux naaiv. mienh muoz gorngv taux daaih naaiv nziaauc nyei nor se mbuo haih jauv mbuo dangx mangc. Ndau maaih bun mueiz nor.